Croeso i Barclaetham. Ddwrnod hyfryd y fan hyn yng nghanolbarth Cymru. Fymryn yn o'r. A'r Bala yn ymosod yn syth o'r gic gynta. A Kieran Smith. A'r ymdrech acrobatedd, y croesiad yn un cynnar, y rhy gynnar i amddiffyn y Drenewydd. A Dave Jones, wel, yn bod yn effro o fewn yr eiliadau cynta. Nôl i'r canol gan Burke, dros ben pawb, heibio i bawb, ac i mewn i'r gôl. Nathan Burke yn cychwyn y gêm am y tro cynta tymor hyn. Dwi'n ame fod e wedi golygu mynd am y gôl. Mi oedd hi'n croesiad da, ni'n peryglus. Newell mewn y Roscoe, ond nath hwnna dros ben pawb. Walker eto, ond i'r canol, mae Williams yn aros! O, gyffyrddiad gwych am gôl! Croesiad yn berffeth ond y cyffyrddiad na. Yr un penny gamp gan Aaron Williams, ei bedwaredd gôl ar 10 y tymor hyn. Bale ymlaen, dyma Newell. Wall yn aros amdani yn y canol, mae Roscoe pen bellau hefyd. Newell, dyma Roscoe. Wall, Roscoe! Y Bala'n taro nôl yn syth o fewn eiliadau. Roscoe'n llyncu'r brwsion yn y pen draw. Yn gwaith caled Newell. A gwaith dyfal Wall. I'w ganmol hefyd. Ond yw'r targed bron bob tro. Roscoe. Y Bale di cwmpo o'r drag. Venables yn bwrw'r postyn. Y pwysau parhau, cyfle arall nawr Wall. Jones mas, ond am gyfle Chris Venables. Y gôl yn agored fe rholydd e honna, heibio i'r golwr. Rhywsut fe fwrdd i'r postyn, a peidio am mynd i mewn. Rushton. Cymani hon, Walker, Kevin wrth gôl. Parhau ar meddiant. Llachydd yn y pen draw, hwnna'n drosedd. Mae'r dyfarnwr, Ben Williams, wedi gweld rhywbeth. O, mae gardyn coch. Wel, hwnna wedi syni pawb, ond yn ôl y dyfarnwr. Wedi gweld Trod Sutton yn damsgel ar Newell. Wel, hwnna'n syndod. Munud a hanner y weddill. Yn ogystal â be bynnag eithio ychwanegu. Gornel i'r tîm cartre. Peniad ar y postyn bella, a dyna'r gôl. Callum Roberts, y cefnwr chwyth, yn ymddangos ar y postyn le. Ac yn rhwydo i'r tîm cartre, yn union i'r sgôr, i bod nhw lawr i 10 dyn. 5 munud i'w ychwanegu. Williams. Os yna gyfle arall fan hyn i'r Drenewydd, dyma Mwandwe. Cowans ar y wyth iddo fe. Digon yn y canol. Nôl, Mwandwe, hanner cyfle, yr ergyn yn ffyrnig. Yn erbyn yr amddiffynwr, yr ergyn eto mewn i'r gôl! Robles yn dathlu o Drenewydd yn dathlu, mae pawb yn nghanolbarth Cymru'n dathlu. Am ddrama ar ddiwedd y gêm hyn. Mwandwe yn trio creu. Yr ergyd gynta yn erbyn yr amddiffynwr, y Bale yn adlamu yn ffodus. A Louis Robles yn bwrw honna heibio i Harry Lloyd yn y gôl. We changed the shape, obviously, when we brought Zali Ismail on. We almost went 3-4-2, I think, yeah. Is that right? Yeah, 9, yeah. 10 with 10 men. And then just kept them really high. We knew a point wasn't really any use to us, so we took the gamble and, yeah, fortune favours the brave, as they say, and we ended up getting 4 or 5 players, even with 10 men, 4 or 5 players in the opposition box, and then Louise stuck it away, and then the scenes were brilliant. I'm sure if you've got them, I think I get knocked over I pull my calf, and yeah, I'm in a bit of a shape, I think. But I'll take it for 3 points. I'll be honest, I'm a little bit speechless, to be fair. 2-1, they go down to 10 men, you'd expect us to see the game out. We had a really good chance. Chris Venables was at the post, could have made it 3-1. They go and concede, the momentum of the game shifts. They've gone all or nothing. 3 men forward, and we should have dealt with it better, and we never. Man, the victory was incredible, yeah. Might not happen once or twice in your career, so yeah, now we're buzzing in there, as you can tell. To beat a side like Bala with 11 men's hard enough. To do it with 10, you know what I mean? It's even harder, so yeah, we're buzzing in there.